lagi beli jajan. Beli jajan apa, Nak? Apa aja? Dua di molinya. Terus apa lagi? Coklat. Terus Yupi Koko Panda. Oh, tiap hari kayak gini jajannya. Ini apa tuh? Mainan. Mainan apa namanya? Mainan apa? Es krim. Udah buka terus lah. Nanti coba yang kertasnya dulu. Teksnya tuh. Iya, coba dibuka. Ada apa isinya? Bisa. Oh, pasti. Iya, tumpahin. Itunya apanya? Coba kasih nampak mama apanya itu? Stikernya. Nah, terus ada stikernya dua. Terus dua stikernya. Ya, coba ditempel. Tempelnya. Terus ada apa lagi? Senang. Oh, ada kuda poni. Coba taruh di sini di depan. Biar kecil ya. Kuda poninya ya. Nih. Oh, banyak. Ada 1, 2, 3. Ada 3. Ada 3. Oh, pandai anak papi. Terus apa lagi? Ada es krim juga ya. Warna apa kuda poninya? Warna kuning, Kuning, warna merah muda, merah muda, warna putih. putih. Oke, pandai anak papi. Iya, itu dia jajan kita hari ini. Habis itu ada cimoli, ada coklat, ada Yupi. Ya, sekarang lagi pasang dulu ya. Ya, besok kita jajan lagi. Yap. Yang banyak. Senang. Alhamdulillah. Tapi mana Dadah dulu. Dadah. gang satu lagi gang kayak gini. Oh ini. Iya, es krimnya. Warna apa es krimnya? Warna coklat dan ini. Warna coklat. Coklat. Nanti ditempelin ya. Oke, udah dulu ya. Dadah.